tentang wali Allah. Pertama, dari sudut karamah. Adakah wali Allah itu dikurniakan kekeramatan oleh Allah? Jawapannya, para wali Allah itu dikurniakan oleh Allah kekeramatan atau karamah. Kalau Nabi-Nabi dan Rasul dikurniakan mukjizat, maka para wali dikurniakan karamah. Jadi karamah itu untuk para wali. Kalau yang bukan wali dinamakan ma'unah. Macam tuan-tuan, orang yang semayang, orang puasa, buat dosa ada juga. Kalau Allah nak muliakan kita, maka diberikan ma'unah. Ma'unah itu artinya hampir sama dengan karamah. Perkara yang luar biasa berlaku pada seseorang mukmin yang baik, ya, sebagai satu kurnia yang memuliakan, menyukakan hati orang mukmin itu ma'unah. Kalau karamah itu biasanya untuk para wali. Kalau mukjizat itu untuk para nabi dan rasul. Jadi para wali ini dikurniakan oleh Allah karamah. Tetapi karamah para wali ini, tuan-tuan, hendaklah kita fahami, ya. Kita boleh gunakan kaedah mukjizat yang dikurniakan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dikurniakan mukjizat, berbagai mukjizat. Mukjizat Nabi ada yang zahir, ya, dan ada yang batin. Mukjizat Nabi yang zahir itu kita boleh nampak dengan mata kepala, orang ramai boleh tahu macam-macam kejadian yang pelik-pelik, ya. Tapi yang batin atau yang maknawi, ini kita tak boleh nampak. Kerana apa? Dalam bentuk ilmu, dalam bentuk iman, tak nampak. Dalam bentuk sifat-sifat. Jadi Rasulullah dikurniakan mukjizat yang zahir dan yang batin, atau hissi dan maknawi, sama saja. Kalau kita nak sebut mukjizat hissi, mana mukjizat yang zahir, misalnya keluarnya air dari celah-celah jari Nabi, ya. Ketika Nabi nak dibunuh oleh Daksur, nak ditetak dengan pedang, tiba-tiba pedang itu jatuh, terlucut di tangan Daksur, rasa takut, meletak-letak. Ketika Rasulullah berhijrah ke Madinah, Daksur ambil peluang, kejar dengan menunggang kuda yang deras. Tapi kaki kuda itu terpelosok dalam tanah, dalam pasir, sehingga tak boleh, ya, tak boleh kaki-kaki kuda, empat kaki kuda itu termasuk dalam pasir, ya. Walaupun Daksur turun, cuba diangkat, macam melekat. Itu mukjizat yang zahir, mukjizat hissi. Mukjizat maknawi ia dalam bentuk ilmu, ya. Ilmu yang Allah kurniakan. Bila Rasulullah bercakap, cakap Rasulullah itu tetap subur sampai hari kiamat, ya. Tetap subur sampai hari kiamat. Hadis-hadis Rasulullah, ya. Misalnya orang Islam itu seperti
satu bangunan, bila sakit salah seorang, semua anggota merasa sakit. Kata-kata Rasulullah, hadis-hadis Rasulullah hidup dan sangat berguna dan boleh diterima oleh semua orang, bukan saja orang Islam, orang kafir pun curi. Tapi mereka tak mau kata ini ajaran Islam, ini ajaran Nabi Muhammad, tidak, tapi mereka mencuri, dicuri, diubah sedikit, kita fikir itu hasil pemikiran orang ini, orang itu. Jadi begitulah juga tuan-tuan, para wali Allah itu dikurniakan oleh Allah mukjizat yang hissi pun ada, yang maknawi pun ada. Tapi banyaknya ialah yang maknawi. Macam mukjizat Rasulullah dan Nabi-Nabi Rasul-Rasul yang lain ialah yang maknawi, yang kita tak nampak, dalam bentuk ilmu, dalam bentuk iman, dalam bentuk hakikat dan makrifah. Ketika Rasulullah di Isra' Mi'rajkan, Allah Ta'ala kurniakan kepada Rasulullah berbagai ilmu berkaitan dengan alam malakut. Itu semua adalah merupakan mukjizat Rasulullah SAW. Quran itu adalah mukjizat Rasulullah SAW, mukjizat yang maknawi. Tulisannya hissi, nampak, boleh dibaca, tapi kandungannya maknawi. Seluruh kandungan Quran itu adalah merupakan ciri-ciri sifat dan ciri-ciri amalan Rasulullah SAW. Ya, Sayyidatina Aisyah menyebutkan innama khuluquhu al-Quran, bahwasanya akhlak Rasulullah itu ialah Quran. Jadi itulah apa dia menjadi mukjizat yang maknawi, ya. Oleh kerana itu tuan-tuan, para wali ini karamah yang maknawinya ialah ajaran yang mereka ajar kepada murid-muridnya, hasil tulisan mereka yang mereka tinggalkan, yang kita warisi sampai bila-bila. Itu adalah karamah. Tapi kita tak sedar. Adapun karamah yang zahir, berlakunya perkara-perkara yang ganjil, kadang-kadang juga dikurniakan oleh Allah jika diperlukan. Cuma tuan-tuan, pada malam ini kita tumpukan dalam masalah kasyaf, karena kasyaf ini juga satu cabang karamah. Karamah itu cabangnya banyak. Antara salah satu cabang karamah ialah kasyaf, KASAF, disebut dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kunta fi ghaflatin an hadha fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid. Sesungguhnya kamu telah lupa daripada peringatan Allah, peringatan agama Allah ketika kamu hidup dahulu. Fakashafna anka ghita'aka, maka kami Allah kasyafkan ghita'aka, pendinding, hijab yang melindungi pandangan kamu ketika kamu hidup di dunia. Fabasarukal yawma hadid, maka pandangan kamu, pandangan hati kamu, pandangan roh kamu sesudah kamu mati adalah tajam. Macam kita ni tuan-tuan, banyak ghita, banyak hijab yang menghijab pandangan roh, pandangan hati. Sebab itu kita tak tahu, sebab hijab ni lah tuan-tuan, nak hafal satu ayat pun susah. Hijab. Kita sembahyang nak ingat Allah pun susah, karena banyak hijab. Tapi bila kita mati, maka berbagai hijab itu diangkat oleh Allah. Kafir ke, orang Islam ke,
orang Kristian ke, tak beragama ke, mati saja. Fakashafna angka ghita'aka, maka kami angkat semua hijab yang menutupi pandangan mata hati kamu, pandangan roh kamu. Maka pandangan roh kamu, hati kamu pada hari itu tajam. Siapa-siapa daripada datuk nenek kita, ayah kita, mak kita, anak kita yang dah meninggal dunia, dia boleh nampak dunia ni. Kalau dia ingat rumah, dia toleh nampak. Ini yang disebut oleh setengah ulama, kadang-kadang si ayah kita, mak kita balik ke rumah, rohnya tak balik, ya. Kerana itu diterangkan oleh ulama, roh sudah berada di alam barzah, dia tak balik ke dunia. Dia tak boleh balik ke dunia, dia duduk di alam barzah. Tapi pandangan roh tadi tajam, macam tak ada batas, tak ada hijab, ya. Siapa yang pernah mengaji di sini, ya, katalah dah mati, ya, tahun lepas ke dah meninggal, dia ingat, ya, oh ni malam apa ni, Khamis malam jemaat minggu pertama, ni ustaz ni ngajar. Dia tengok, nampak, boleh nampak tuan-tuan ni. Di dalam kitab Tanwirul Qulub, Syekh Muhammad Amin Qurdi ada menyebutkan perkara ini, ya. Tapi banyak tak dipahami oleh ramai orang. Yang balik itu ialah pandangan, bukan roh. Roh tak balik, ya. Roh tak boleh keluar daripada alam barzah itu pergi ke alam dunia, tak boleh. Pergi ke alam akhirat tak boleh, ya. Sehinggalah hari kiamat. Bila hari kiamat barulah Allah pindahkan roh itu masuk ke tubuh, kita semua di padang mahsyar, barulah di sana. Padang mahsyar pun tak boleh lah nak masuk surga dulu, nanti dulu. Lepas semua beres segala-gala padang mahsyar, barulah wa ilahi turja'un kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, dalam perut ibu, summa yuhyikum, macam sekarang, summa yumitukum dalam barzah, summa yuhyikum di padang mahsyar, wa ilahi turja'un. Ramai di antara kita tak tahu, ya, kita ni ada 5 tahap kehidupan kita. Sekarang yang kedua, yang dah meninggal yang ketiga, yang belum di padang mahsyar, di surga atau neraka. Kalau 3 dah betul 5, takkan yang 2 ni tak betul, ya? Dan kita nampak tuan-tuan semakin baik, semakin meningkat, semakin baik, semakin sempurna. Dalam perut ibu, seorang budak rasa tak mau keluar, seronok duduk sini. Tapi bila keluar, Allah, kalau tahu macam ni keluar cepat-cepat lagi baik, Kita tengok bila masuk dalam kubur, Allah, 3 kali 6 kaki, sempit, nafas pun tak boleh. Tapi bila masuk saja, kita meninggal dunia, roh kita di alam barzah, Allah, kalau tahu mati cepat lagi bagus. Macam mana kita hidup di dunia ni tak ada cita-cita nak masuk ke perut ibu, macam itulah orang-orang baik yang meninggal berada di alam barzah, tak ingin nak balik, tak ingin nak balik ke dunia. Tapi itulah, kalau ingat anak, dia tengok saja. Itu Syekh Muhammad Amin Qurdi terangkan begitu dalam kitabnya Tanwirul Qulub.